Koinei te rā e tohu ana i te kotahi tau kua hipa i te hūtanga o te puia o Whakaari, he parekura taiao i kapo ake i te manawa ora o ngā ika 22, i patu hoki i ngā wairua me ngā tinana o te tokomaha. Nō te ata pongipongi nei i Whakatāne ka hui te 100 tāngata ki te tuku anō i te roimata me ngā whakaaro matihere ki te hunga i mate. Ko te iwi o Ngāti Awa i whakahaere i te whakamaharatanga nei, ā, i aro rātou ki te moana otirā kia whakaari tonu ana ki te whakahonore i ngā pārurenga o te hū. 22 ngā pūtoi putiputi i waiho ki waho i tētahi o ngā wāhi tapu o te iwi, arā, ki waho atu i te ana o Muriwai hei tohu i te aroha ki a rātou i mate i te moutere o Whakaari, otirā i ngā rā hoki i muri mai i te hūtanga. Nā, kei te marae o Te Mānuka Tūtahi tā tātou kaikawe kōrero a Rapaera Tāwhā, Tāwhai, a tēnā Rapaera, ā, homai te roanga atu o ngā whakamārama i mau ake i a koe i te rā nei. Āe Scotty, kātahi anō ka mutu te taha ōkawa ki tēnei rā whakamaumahara i tīmata ake i te ata pongipongi nei i i te iwi otirā ngā whānau e tuku karakia atu ana ki te puia i whakaari mō ngā pārurenga otirā ngā ika o te parekura nui o tēnei kaupapa. He tohu ki a rātou kua ngū. Rātou he kotahi tau ki muri i parekuratia ki te puia i whakaari. Me pēhea hoki te kōrero? Kāre e taea e te karona ringa o Aitua kia whakahokia mai ō tātou taonga. Engari e ngau tonu ana a Mamae. What do you say when you lose a son and you break down on the beach, calling out his name, sobbing, and a stranger comes up behind you, puts the arms around you, whilst you cry, you wail, you sob, call out his name. Ko Hayden Marshall Inman te kaimahi kāre i kitea. I have to get on and move forward as he would have wanted me to. I won't lie, it's extremely hard. It hits you out of the blue. You can be in the shop and suddenly, bang, you're full of tears. Koinei te whare i manaaki i ngā whānau he kotahi tau ki muri, ka tika kia hoki mai ki konei, whakamaumahara i te hunga i haere. Tērā ngā reta mai i te hunga kāri i tae mai. It's hard to believe that one whole year has passed since we last saw your beautiful faces. A year ago our worlds turned upside down with the news we had possibly lost our beautiful friends. I mihia hoki rātou te hunga i whakapau werawera he kotahi tau ki muri. You know, I, well, I'd say it's all the way through this tragedy. From, from day one, Ngāti Awa have been utterly focused on supporting those affected and looking after the entire community. They have opened their doors, they have provided love and support, uh, and regardless of what they have faced, that has continued. He karakia i tukuna mō te aranga mai o te rā, otirā ki Whakaari. He rangi tōna rite hei tā te whānau o Tipene Māngi ki a ia. Oh, that boy, so his middle name was Te Rangiataahua, beautiful day, and he was very much a beautiful day, you know. Always singing, always laughing. When he used to come to Wellington, he used to say, oh, koro, koro, you know those songs we used to sing? I said, yeah, kai te mōhio e nā kōrero, boy. Kāore e kore ko ia me te 22 i mate ka kōrerotia haere ake nei. Nā, hei whakawhānui ake i ngā kōrero kei taku taha i tēnei wā ko te māngai mō te iwi a Joe Harawira, tēnā koe. Tēnā koe Rapaera. Tēnā whakawhānui ake te roanga ake o te kaupapa i whakahaerehia e koutou i tēnei rā, he pēhea tērā? I tēnei rā he i tutuki pai ngā, ngā whakaritenga, tīmata mai te rā nei i te, i te ata nei me te karakia, Hāhi Ringatū, tae noa ki te mutunga o tā tātou nei rā, ka rawe. I rongo ahau i te minenga e mātaki mai nā te aroha ki te kaupapa, ki tuku atu Te aroha ki ngā whānau nō tāwāhi, ko rātou i tuku karere mai kia whakapāoho ki te minenga e mātaki atu. Kāre kore i te mea ko koutou te hau kāinga, tēnā whakamārama mai ki te iwi whānui e whakarongo mai nei, e mātakitaki mai nā i a tāua, te hirahiratanga o tēnei kaupapa i te mea ko e noho pūmau tonu ai tērā hononga me ēnei whānau. Āe, ka tika tērā. He rā, he rā nui tēnei, te whakakao i ngā whānau. O wērā i aituā ki runga i te moutere, mai i konei, Aotearoa nei, anō nei ngā whānau i tāwāhi. Ko ngā karere i tuku mai i roto ngā mihi ki ngā ratonga, ki ngā, ki te iwi, mō tā rātou manaaki, tō rātou tiaki i a rātou mai te tīmatanga o tēnei, o te pahūtanga kotahi tau ki muri nei, ā, tae noa ki tēnei o ngā hāora. Nō reira, he rā nui tēnei, te hono atu ki a rātou i tāwāhi. Ahakoa kua kotahi tau e rongo tonu ana i tērā mamae, nē? Kei te rongo tonu te mamae, ā, ā konei ka, ka, ka ora, ka ora te ngākau, ā, hāunga kei te rongo tonu te mamae, ā, e ngā whānau, ā, ko tātou katoa ā-tangata nei, ā, āe. Tēnā koe i ēnā kōrero mō te kōrero mai ki a, ki a mātou o Te Karere i tēnei wā, tēnā koe. Tēnā koe. Nā, e rongo nei, Scotty, tērā mamae, ā, e ngau kino nei i te iwi kāinga, otirā te hapori whānui o Whakatāne, kāre kore he maharatanga haere ake nei te wā. Kāre kore. E mihi atu ana ki a koe Rapaera, otira ko kōrua tahi ko Joe Harawira e mihi ana ki a kōrua i ngā kōrero i puta i a kōrua, tēnā rā kōrua.